tere , armsad kolmde koguduse kogukonnad . meil algab nüüd täna siin Tartus äh, Rosenvaldide perekonna äh, laua taga uus seeria ja meil on hea meel tervitada koos äh, pastor Jakob ja pastor Meegoga teid selles uues seerias . ja ma kohe vastan teile , et miks kannab see seeria pealkirja usu küsimused . nimelt eelmine aasta , kui õpetus äh, kolmanda koguduse õpetustiim planeeris siis uut aastat ja uue aasta kõnesid , siis me tahtsime väga kuulda seda ka , et mis küsimused on inimestel eelkõige väljaspool kogudust ja , ja mis küsimused on inimestel ka meie ümber töökohas , trennis ja ka võib-olla inimestel , kes on värskelt kogukodusse tulnud . aga tegelikult selles seerias on ka küsimused , mis võib-olla on ka meil või teil , kellel on juba see usu teekond kestnud pikki-pikki aastaid . igatahes need on küsimused mille vastuseid , mille vastuste teadmine kindlasti halba ei tee . ja need on suured , need on seotud jumalaga ja kristlaseks olemisega , need on väga põnevad küsimused ja ma tean , et enamus nendest küsimustest võiks teha eraldi kõne lausa , aga me üritame vastata lühidalt , täpselt selliselt , kui keegi sult kuskil tööl või , või tänaval või keegi tuttav sul küsib , et sa oskad vähemalt nii palju vastata aga ma pikalt ei jutusta , tervitan Meegot ja Jakobit ja ärme siis rohkem pikka juttu teegi , sest need on olulised küsimused , mida , mida teada ja mille peale mõelda . esimene küsimus . teadus uurib väga palju seda , kuidas inimene ikkagist toimib ja , ja , ja kõik seda tausta , aga , aga see suur küsimus , mida teadus ei uuri , on miks ? esimene suur küsimus , mida keegi on küsinud ja on päriselt saatnud selle küsimuse , et miks lõi Jumala inimesed ? me tegelikult ei tea seda , aga sellele on väga raske vastata ka ilmselt lapsevanemal , kui tema küsib , miks sa tahtsid lapsi . aga kui me hakkame sügavalt mõtlema , siis me saame aru , et me igatseme tegelikult lapsi ja üldse suhteid selle pärast , et me oleme armastavad olendid . ja Viibel ütleb Jumala kohta , et Jumal on armastus ja armastus ei saa ega taha olla üksi , ta tahab tegelikult luua elu ja suhteid . ja ma arvan , et me kõik oleme oodatud siia maailma just sellepärast , et Jumal meid armastuses unistanud siia . tundub jah , ma ei hakka siia midagi lisama <laughs> . see vastus sobib ja kuna need küsimused , mida me selles kolmes seerias ette loeme , need on kõik päriselt inimeste poole saadetud , mitme kuu jooksul andsime võimaluse kogudusena siis küsida inimestele , kes on väljaspool võib-olla kogudust või , või , või siis ka võib-olla koguduse inimestel on mingid küsimused , mis , mis on neilt küsitud või mis neil on endal tekkinud . nii et ma mõned küsimused loen ilusti maha , et ma ei , ma ei eksiks selle küsimuse sõnastusega . järgmine küsimus on veidi pikem . kristlasena usume , et piibel on jumala sõna ja täielik tõde . samas teame , et tänased teadlased on kinnitanud , et maailma ajalugu vanust ja kronoloogiat ei saa piibli järgi arvutada . on tõestatud , et ma oleme ka kuulnud , et mitmeid piiblilugusid tõlgendatakse pigem sümbolite kui kroonikatena . ja siis küsimus , et kuidas siis lugeda piiblit õigesti , teha vahet sümbolil ja tõestisündinud lugudel ja sellest kõigest lõpuks siis õigesti aru saada ? ma arvan , et siin tuleks noh , alustada ka sellest , et , et ma arvan , et teadus ei väida , et piiblitele võimalik nii-öelda tõsiselt võtta ja tõlgendada , et mina isiklikult kindlasti noh , seda nii , nii ei ole kunagi näinud , et piibli puhul ongi oluline mõista , milline on teksti öö, olemus nagu , et seal on ajaloolisi narratiivtekste , nagu on poeesiat , noh , on erinevaid nagu tekstivorme ja selles mõttes me ei saa lugeda kõike ajaloolise narratiivi nii-öelda varna , et kui me räägime ka nii-öelda juba piibli esimestest lehekülgedest , siis tegelikult ja , ja loomisloos siis , et siin me räägime pigem nii-öelda kas või sellest kõige algusest , kus nii-öelda oli jumal ja , ja ei olnud veel midagi ja jumal lõi midagi ja siis me ei oska sellele perioodile anda ajalist daatumit ja nii edasi , et , et ma arvan , siin ongi oluline nagu aru saadagi nendest kujunditest ja , ja seal , kus viidataksegi väga selgelt ajalistele perioodidele nagu piiblis , siis , siis nende tekstide puhul me tegelikult saamegi seda ajalist narratiivi nagu jälgida ja tegelikult väga täpselt ka arheoloogiliste väljakaevamiste ja kõige muu valguses tajuda tegelikult seda , et , et , et täpselt noh , nii , nii ongi need asjad olnud ja läinud . et sellele küsimusele jah , võib-olla nii-öelda on , minu jaoks natuke keeruline , keeruline vastata , sest mina kunagi ei ole lugenud isiklikult pole , pole osanud nii mõelda , et , et et kui nii-öelda päike , mille järgi meie oma aega arvame , ei olnud esimesel päeval olemas , et et siis , et siis see nii-öelda esimene päev on täpselt kahekümne nelja tunni päev , nii et, et, et seda on nagu raske , raske nii nii võtta selles seerias on võib-olla hea anda ka selliseid , kui on soovi , praktilisi võib-olla soovitusi , kasvõi mingi raamatu või mingisuguste podcast'ide näol , nii et kui teil on mõne küsimuse puhul soovitusi , siis kindlasti ma arvan , et halba ei tee . mõne küsimuse puhul tahaks nagu mingi sissejuhatuse ise teha , aga ma küsin need küsimused ikka suures osas praegu nagu otse , et jätta nagu vastajale siis võimalus mõtiskleda võib-olla , mida küsija mõtles , sest me ei tea , see oli anonüümne küsitlus miks otsustab inimese saatuse teispoolsuses midagi nii habrast kui usk ? ma arvan , et usk ja usaldus on piibli mõttes üks sama asi ja usalduse peal toimib kogu maailm . kui me mõtleme isegi majandusruumi tänapäeva sellises turumajandusühiskonnas , siis see kõik käib tegelikult usalduse peal ja ilma usalduseta ei ole võimalik lähedus , ilma usalduseta ei ole võimalik suhted , mis püsivad . ja ma arvan , et Jumal täpselt samamoodi eeldab seda , et suhted temaga on usalduse peal . usalduse murdmine , truuduse murdmine , kõik sellised traagilised asjad , mis ühiskonnas on , on tegelikult väga valusad kogemused ja ma arvan , et Jumal õpetab meid iseendanäoliseks selle kaudu , et õpetab meid uskuma ja usaldama teda ja olema ka ise usaldusväärsed . aga ma arvan , et siin on kindlasti veel aspekte , et see ei ole nagu päris nii , nagu see küsija on küsinud , et , et see piibli maailmapilt päästest ja igavesest elust on palju komplekssem kui , kui lihtsalt taandada kõike sellele , et kas sul oli usku või ei olnud usku . ja noh , ma arvan , et siin tasuks lisada seda , et piibel , piiblitekstist tuleb ka selgelt esile , et usk ilma tegudeta on surnud nagu , et see ei ole puhtalt selline abstraktne nagu taju millegi suhtes , et kas me siis nagu oleme usuvad või mitte , vaid tegelikult see väljendab puhtpraktiliselt ka meie tegudes nagu . ja , ja teistpidi me saame ka piiblist aru , et pelgalt oma heade tegudega tegelikult mitte keegi ei teeniks välja . sellist täiuslikku Jumala võrdkuju või , või seda lunastust nagu igavesel elule , et see on lõpuks ikkagi viimselt nagu Jumala käes ja Jumala otsustada kuidas näeb välja inimeste igavik ja , ja , ja tõsi on , et , et Jees ütles , et , et mina olen tee , tõde ja elu , et , et ükski , kes tuleb nagu läbi Jeesuse tegelikult ei pea muretsema , sellepärast et tal ei oleks seda lootust , et , et me , kui me oma elu koos Jeesusega elame ja mu usu sinna paneme tema peale , siis ma arvan , et me ei pea , me ei pea nagu muretsema selle pärast ja, ja teistpidi kui meil seda usku nagu pole või me , me nii-öelda kuidagi tajume , et , et see , see ei ole niisiis , siis me peame lootma oma tegudele , aga , aga ma arvan , et vähesed meist tahaks seda teha nagu . ütleme nii , et vastused kindlasti seda usuhaprust vähendasid küll , ma tahaks loota . järgmine küsimus , mida on küsitud , on ka väga põnev kuidas ma tean , et just Kristus on see kõige õigem usk , mida järgida , kui tegelikult me teame , maailmas on väga-väga palju erinevaid usundeid , isegi tuhandeid ? ma arvan , et mina taandaks siin nagu kõik selle Jeesus isikule nagu , et , et öelda lihtsalt , et järgi Kristust , sellepärast et Kristus on maailma suurim religioon või , või midagi sellist , ma arvan , et see , need ei oleks nagu veenvad , vaid tegelikult veenev on Jeesus isik et kristlus taandubki tegelikult sellele , et mitte sina , mitte sellele , mida sina pead tegema selleks , et jõuda Jumalani , vaid mida Jumal on teinud selleks , et jõuda sinuni ja ja Jeesus isikus me näeme , et , et Jumal ise tuli inimese kujul maa peale , Jeesuse isikus näitas meile parima eeskuju ja tee ja sealhulgas lunastas nagu inimkonna eksimused ristil selleks , et meie ise peaks olema lahutatud jumalast veel , meil võiks olla elu ja ma arvan , et , et kui me vaatame Jeesuse elu ja eeskuju , siis on olnud palju suuri õpetajaid läbi ajaloo , kes on väitnud eneseolevat kellegi , aga Jeesus oli , on see , kes , kes väitis eneseolevat Jumalat ja , ja , ja tema selles mõttes eristub paljudest teistest , kes on väitnud enese olevat lihtsalt hea õpetaja või , või , või targa mehe ja , ja kui me järgime Jeesus , siis me järgime tegelikult Jumalat Ennast , me loome selle kontakti , nii et mina , mina lõpuks nagu taandaks selle sinna , aga kui sa hakkad ajaloos süübima ja näed seda nii-öelda mida , mida on Jeesus läbi inimkonna ajaloo teinud inimeste elus ja kuidas ta ikka täna Et, et isegi sina vaatad seda videot praegu ja mõtled Jeesuse peale ikka täna , puudutab inimesi kaks tuhat aastat hiljem , siis ma arvan , et see ongi sellepärast , et ta on elav . ta on täna jätkuvalt elav . ma olin aastaid tagasi ühes Tiibeti kloostris ja kuulasin sealse kloostri teoloogia doktori loengut Tiibeti budismist ja meiega ka oli kaasas ka üks kristlasest õppejõud , kes küsis temalt lõpuks nagu arutelu käigus ühe küsimuse , mis pani mind väga mõtlema et teatavasti budismis on selline nagu ringkäik , et sa kordud ja võib-olla järgmises elus õnnestub paremini natukene , kuni sa jõuad äkki sinna välja , kuhu jumal siis , kui me nii ütleme , tahaks . ja , ja see õppejõud küsis siis selle budisti käest , et aga , aga kees pakub otse teed ? et usu ja sa saadki sinna , et miks te ei võta seda vastu . ja see Tiibeti munk või , või doktor ei osanudki nagu vastata sellele et miks , miks üritada labürintide kaudu minna , kui Jeesus pakub otseteed . ja ma arvan , et et Albrecht Schweizer on ka väga targalt öelnud , et kristlus on kõige võimsam maailmas olev lunastusreligioon . et Jumal ise , nagu Jakob ütles , on tulnud ja öelnud , et ma ma päästan sind , ma , ma viin sind sinna , kuhu sa igatsed tegelikult koos Jumalaga olla ja , ja mitte ainult igaviku mõttes , vaid ka siin ja täna ja praegu me võime elada osaduses Jumalaga ja ja see on kogetav Jeesuse kaudu , nii et et miks otsida muud , kui , kui see tee on juba avatud ? väga hea . me rääkisime usust , me rääkisime Jeesuse isikust , aga ma usun , et järgmine küsimus on kindlasti ka , millest võiks lausa seeria teha . kas kaasaja teadus läheb usule vastu ? ma arvan nii , nagu sa alguses tõid selle sisse , siis pigem nii-öelda teadus ja usk tegelevadki natuke erinevate küsimustega nagu et kui teadus analüüsibki neid protsesse ja nende toimimise mehhanisme , siis usk annab sellele nagu lõpuks põhjuse ja , ja , ja sageli selle moraalse põhjuse nagu . et üks minu võib-olla viimase aja kõige lemmikutest teadlastest , kes on ühtlasi kõige populaarsema tervise podcast'i tegija , Andrew Huberman , et tema on , on täiesti noh tippteadlane ütleb selle juures , et , et loomulikult ta usub jumalasse , ta palvetab iga päev , et selles mõttes , kui me näeme tänasel kahekümne esimesel sajandil tippteadlasi , kes julgevad avalikult tunnistama usust , siis , siis ma arvan , et meil , kes me , paljud oleme lihtsad inimesed , ei ole , ei ole põhjust nagu neid vastandada ja ma arvan , et mulle tundub , et see selline usu ja teaduse vastandamise ajastu hakkab pigem nagu ümber saama ja ja pigem nähaksegi , et , et need on , üksteist täiendavad ja üksteist nii-öelda kuidagi edasi viivad mõlemas mõttes , et , et usk ei tähenda ju ka seda , et me ei , me ei vajaks teadust , et ma arvan , teadus on , on ka jumala kingitus meile seda maailma , mida ta on loonud , uurida ja , ja mõista , aga viimselt me hoolimata , kui me isegi teaks kõike , siis viimselt me vajame siiski lunast ja päästet Jeesusega . ma tegin oma doktoritöö ühe teadusfilosoofi Nancy Murphy juhendamisel ja ta on kirjutanud raamatu Miks psühholoogia vajab teoloogiat . ja selles raamatus ta käsitleb teaduste hierarhiat , öeldes , et kõige fundamentaalsemad teadused on füüsika ja keemia , mis kirjeldavad lihtsalt osakeste liikumist ja nende mõju , eks ole . ja selle peale ehitab meie arusaamine bioloogiast ja bioloogia peale ehitab meie arusaamine antropoloogiast ja siis tuleb kindlasti juba meditsiin , mis aitab inimesel kuidagi olla siis selle fundamentaalse loodustoimimisega harmoonias . ja selle peale ehitab tegelikult meie arusaamine psühholoogiast ja sotsioloogiast ehk siis suurte rahvaste ja rahvagruppide liikumist , toimimist , loogikast ja siis me küsime , aga kuhu me peaksime liikuma ? miks me üldse elame ja mis on õige selles maailmas . ja ta ütleb , et see fundamentaalteaduste maailm , kus on kaootiline osakeste liikumine , ei vasta nendele küsimustele , me ainult neid moraale küsime . ehk siis teadus ise küsib lõpuks seda küsimust , mis on elu eesmärk ja üks väga kuulus Eesti teadlane , kes on üheksateistkümnendal sajandil Muna Raku avastanud ja Karl-Henz von Baer , uurinud teadust kõike , ta on pidanud juba üheksakümnendal sajandil loengu , mis on loomise ja kogu loodu arengu eesmärk . ja ta ütleb sellest nagu looduse arengut jälgides , et lõpuks on see inimene , kes tunnetab ära , et tal on looja . et see on nagu kogu selle evolutsioonilise protsessi nagu viimne eesmärk , et me , me siin avastaksime selle , et me ei ole ainsad selles maailmas . ja ma arvan , et selles mõttes teadus kutsub esile need küsimused , mida usk saab ainsana vastata väga põnev , väga põnev . me oleme olnud kõik vestlustes , kus inimesed või noh , enamus võib-olla vestlustes , kus küsitakse Jumala kohta erinevaid küsimusi ja , ja mõnikord need on nagu ühte auku või ühes valdkonnas , aga , aga see ongi nagu põnev , et vah, mõnikord on nii , et , et sul võib ka olukordi , kus küsitletakse väga erinevaid küsimusi niimoodi , et teemad vahetuvad ja ma arvan , et , et täna ka , et kui me praegu läksime väga nagu teadusisse , nüüd tuleb järgmine küsimus hoopiski nagu jällegist teisest kategooriast , aga ülisuur küsimus . kas ainult head inimesed pääsevad taevasse ? Jeesuse käest küsiti ka niimoodi , et mida head ma peaksin tegema , et ma saaksin Jumala riiki või taeva riiki ja siis küsis , et äh, miks sa küsid , mis on hea ? on ainult üks , kes on hea ja see on taevane Isa Jumal. ja Jumal . ja , ja kui me vaatame iseendast , kui me vaatame peeglisse , kui me vaatame sellesse maailma , me näeme , et tegelikult meil siis kelleski ei ole seda headust meis on mingi hea jälg kindlasti sellepärast , et me oleme omalt loodud , aga me leiame endas väga palju pahelisust ja , ja väga palju niisugust , mida me peaksime iseendas korrigeerima . seega hea on pigem eesmärk , mille poole me liigume . ehk siis Jumal on meie eesmärk ja Jumal aitab meid tänu Jeesusele , kes on hea eeskuju meid ka ise elada paremat elu . aga nagu Jakob juba enne viitas , et me keegi tegelikult ei ole perfektsed , me keegi ei saa alati latist üle alati on see jalgpalli hetk , kus me lööme mööda , eks ole , ja , ja seal tekib küsimus , kes meid lunastab , kes meid päästab , kui sa seisad värava ees ja sa lõid mööda , sa ei saa mitte kunagi seda heastada , et ainult andestus , ainult arm . see on tegelikult , mis aitab meil elus edasi minna ja seda pakub Jeesus . amin . järgmine küsimus äh, on miks küsimus äh, . ja see on võib-olla , ma eeldan , et see on keegi , kes ei tunne Jumalat ja ei ole kristlane ja see on väga sügav küsimus ja ma arvan , et minult on seda aastate jooksul ka küsitud otseselt või kaudselt . miks on mul vaja jumalat , kui ma tegelikult ei tunne , et ma vajaksin millestki päästmist ? ja ma arvan , see on äh, . see ongi , ma arvan , küsimus , millega võib-olla mõned inimesed silmitsi seisavad , kuigi ma julgeks öelda , et äh, mina selles elus ei ole kohanud nii nagu noh , Meego just viitas , et , et inimesi , kes ütlevad , et ma ei ole kunagi ühtegi eksimust teinud nagu nii-öelda , et ma olen elanud täiuslikku veatu elu ja ähm, . ma arvan , siin ongi oluline mõista , et Jumala suhtes äh, me , kui me võrdleme ennast täiuslikkusega ja paneme endale täiuslikkuse standardi , siis piisab ühest ühest mööda löögist , ühest libastumisest sellega , et me tegelikult ei , ei anna seda mõõtu enam välja . ja , ja ma arvan , selles mõttes sinna sisse süübides , kui me , kui me nagu mõistame seda , et me tegelikult kõik oleme eksinud , me kõik oleme teinud pattu , me kõik oleme puudulikud inimesed , siis tuleb ka see mõistmine , see , see , see patutunnetus ja ja , ja kui see patutunnetus on , siis me , tuleb ka igatsus selle lunastuse järgi , et , et mõnes mõttes ma peegeldaks nagu tagasi võib-olla selle küsimuse , et me kõik enda sees sügavalt küsiksime seda , et , et , et kas me , kas me oleme selles täiuses ja kui ei ole , siis , siis äh, kuidas suhe selle täiusliku jumalaga saab taastatud ilma , et , et äh, peaksime lootma tema peale , mis ongi lõpuks see ainus tee nagu , et ma ei tea , võib-olla meiega on mõtteid siin . kas inimene , kes ei ole kristlane , ta ei tunne , et ta nagu vajab päästmist , kas temal on ka võimalusi kõik kristlaseks saada ? ma mäletan oma ema , kes ütles , et ta hakkas väga noorelt juurdlema , kuidas ta võiks olla hea inimene . teismeline tütarlaps . ta sai aru , et ta ei suuda seda ise ja see tõi teda nagu jumala juurde , palvetame jumala poole ja lõpuks ta sai kristlaseks . ütles , et tema ei tegelenud oma patu probleemiga , ta oli tore tütarlaps , eks ole , aga tegeles sellega , kuidas ta võiks olla hea . ja , ja ma arvan , et jumal toob inimesi väga erinevatel viisidel nagu selle kõnetuse juurde , et on keegi miski suurem kui sina . mõne inimese jaoks on see imeline muusikakogemus , mõne jaoks on see looduselamus , kus ta saab aru , et , et ta ei ole selles maailmas iseennast loonud et , et selle üle on midagi suuremat ja kõrgemat ja ja , ja see aukartus Jumala ees tekitab tegelikult selle igatsuse ka kontakti temaga saada . aga ma olen olnud isiklikult väga palju surijate juures , ka nende juures , kes on terve elu elanud ateistina . ja vot seal , kui inimene seisab surmaga silmitsi , on kaks huvitavat asja , ta hakkab tagasi vaatama ja ta hakkab nägema mingisuguseid asju , mis ta elus on musterlikult olnud valed või , või mingeid asju , mis on ta südame peal , ta tahaks neid rääkida , tahaks kuidagi lepitust ja teine on , ta hakkab küsima , kas pärast surma midagi veel on tegelikult ja kui seal on , et siis inimene hakkab ikkagi otsima Jumalat . ma olen näinud inimesi , kes terve elu nad tõesti teevad , mõni päev enne surma ta teeb selle otsuse , ta mitte , et hakkab uskuma Jumalasse , vaid ta annab oma eluga täielikult Jumala kätte nii selle mineviku andestuse otsimises kui ka tuleviku astumises , et ta , ma arvan , et see on, see on sügavalt inimese olemuses olla suhtes Jumalaga . väga põnev järgmine küsimus ei ole kindlasti lihtsam . ja , ja see on ka kindlasti üks küsimus , mida , mida väga palju küsitakse . ja , ja , ja see küsimus kindlasti ei ole , ei ole ainult väljaspoolt koguduste inimeste puhul , vaid , vaid inimesed võib-olla vahepeal küsivad seda ka siis , kui nad on aastaid-aastaid jumalaga käinud ja võib-olla nad on varem seda küsinud , aga , aga nad vajavad ikkagi sellele kuidagi uuesti vastust või selle , selle mõtestamist ka enda jaoks . küsimus kõlab , et kui jumal on hea nagu no, me kuulsime , siis miks on maailmas nii palju kurja ja, ja siin on noh , sellega seotud veel üks teine küsimus , et et ma lisan selle juurde , et kui sünnivad isegi maailma lapsed , kes on väga haiged ja nad ei saagi elada nagu no, täisväärtuslikku elu ja nii edasi , et sellist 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 kurja , aga me räägime ka sellist kurja , mis praegu on läbi sõdade ja haiguste ja nii edasi ma alustaks , kuna see hea ja , ja kõik see on nagu valdkond , millega ma tegelen , justkui ma õpetan eetikat ja õpin seda ise ka tundma jätkuvalt . et kui Jumal on hea , siis tegelikult üks osa headusest või heaks olemist on see , et ta annab meile ka vaba tahte . kui ta oleks kuri , siis ta võtaks selle meilt ära , aga ta on hea ja ta annab meile selle vaba tahte . ja siit hakkab väga palju asju juba toimima . Jumal , kes on ka armastus , nagu piibel ütleb , eeldab seda , et me kasutame oma vaba tahet selleks , et me teeksime ka üksteisele head . aga see süsteem töötab ainult siis , kui me teda järgime . et kui ma teeksin head Jakobile enda kõrval ja Jakob teeb head sulle , no seda tean mulle , maailm muutub aina õnnelikumaks ja paremaks ja armastus tuleb aina juurde . aga kui ma kasutan seda vaba tahet nagu valesti , et ma löön või teen kurja sulle ja sa saad haiged ja sa jätkad seda samamoodi , siis tegelikult see ring hakkab valepidi käima ja , ja seda asja , mida tegelikult jumal on mõelnud hästi , kogu aeg lammutatakse ainult ja selleks tuleb tagasi tulla Jumala juurde , me isegi kasutame sõna , ma pöördun , et ma pööran ringi , hakkan minema Jumala poole , hakkan seda headust taotlema ja armastust välja elama . ja siis lõpuks ütleb , et kui te üksteist armastate , siis sellest inimesed saavad aru , et te olete minu järgijad ja et selles maailmas on midagi paremat . nii et ma usun , et , et hea Jumal on mõelnud seda sümfooniat väga ilusaks aga me lihtsalt selle sovhoonia sageli oleme ära rikkunud , nii et sealt on üldse raske välja kuulda , mis see tõeline harmoonia või viis oli . aga ma usun , et kui me ennast häälestame uuesti jumalale , piiblile , sellisel kristlikul osaldusel , jumala vaim toob esi oma armastuses , siis hakkab seal tekkima mingisugune uus heli , mingi , mingi uus inimkooslus , kes näitab , milline tegelikult elu võiks olla , me oleme seda näinud 3D kogus täpselt samamoodi , kus inimesed on öelnud , ma pole kunagi kogenud nii palju armastust , nii häid suhteid kui siin küsime ühe küsimuse veel siia lõpetuseks , kuigi mul oli praegu kiusatus ausalt öeldes sellega lõpetada , sest see oli väga hea lõpp , aga , aga vaatasin aega ja vaatasin see üks küsimus veel , et mis võib-olla on ka , ka koguduse enda inimestel . miks ei tee jumal rohkem imetegusid kui , et kahtlejad siis jumala olemasolus uskuma aidata ? et miks , nagu noh , ma saan aru , et , et kui ma lähen , tulen pühapäeval kogukonna keskel , et kellelgi on nagu keegi tuleb kogudusse siia kogukonda ja tal on mingi vigastus või haigus , mis iganes , et noh , paletaks , et saaks terveks , et see oleks kindlasti tema jaoks ju tunnusmärk , et miks , miks ei tee Jumal siis justkui rohkem imetegusid ? ma arvan , et siin me võime isegi vaadata hästi suurel skaalal noh , seda , et tegelikult Jumal teeb , ma arvan , palju imetegusid . ja sageli Jumal kasutab neid meetodeid , mida me ise ka taotleme palju . et ma arvan , üks , mis ma olengi enda elus õppinud , et kui ma ise ei , ei igase imetegusid näha , siis ega , ega neid väga palju ei näe ka . ja , ja selles mõttes , kui me vaatame maailmas ringi , me läheme kuhugi võib-olla Aafrikasse on ju , või me läheme kuhugi Aasiasse , siis tegelikult seal sageli taoteldakse rohkem , seal sageli nähakse ka neid asju rohkem . meie selles ühiskonnas , kus me oleme , me enda peas juba nagu oleme asju võib-olla nagu mõtestanud teistmoodi natukene ja , ja sellest lähtuvalt ka taotleme teistsuguseid asju . aga ma ei ütle seda , et see tähendab , et kohe , kui sa midagi tahad , siis sa seda saad , et , et jumal ei ole nagu selline džinn , kelle sa purgist välja lased ja kes sinu taktika kepi järgi hakkab tantsima . aga et , et ma arvan , see on nagu esimene see koht , kuhu vaadata , et tegelikult , kas me , kas me seda taatleme võib-olla lõpuks , et kas kas seda peaksime taotlema nagu eraldi küsimusega , jah , ma ei tea . ma nimetasin juba Nancy Murphy't , et tema just teadusfilosoofina ütleb ka seda , et , et meie arusaamine , imest selline tavapärane lääne inimese arusaam , imest on see , et jumal rikub iseenda loodud loodusseadusi . ehk siis ta teeb midagi niisugust , mida tegelikult ta tege- , tegema nagu ei ole mõelnud , aga siis ta ikkagi rikub ne, nagu seadusi ja teeb siis midagi , mis on täiesti teistmoodi kui selle maailmas toimib aga jumal ei tee niimoodi , et jumal tegelikult kasutab kõik seda , mida ta on loonud ja ta võib anda impulss , seda võib muuta midagi äh, nagu inimtoimimises näiteks , eks ole , aga see tegelikult ei lähe nagu vastuollu seadusega , ehk ta ei ole selles mõttes ime . et , et ta rikub ära selle looduspära , seaduspära , mis , mis selles maailmas on , aga ta ütleb , et et piiblis on enamasti kasutatud nende meie mõttes imede kohta hoopis ühte teistsõna . ja see on tunnustajad ja see tähendab seda , et jumal annab mingi märgi , annab nagu mingit tunnusmärgi sellest , et ta toimib . ja kui mõni inimene saab palve peale terveks , siis meedikud võivad öelda ka noh , selliseid iseeneslikke tervi , tervenemisi vahel juhtub . aga meie jaoks on see märk nagu tunnus sellest , et jumal on kuulnud meie palveid ja seda on ju ka uuritud , et kui inimeste pärast rohkem palvetada , siis teil neid asju ka rohkem juhtub . järelikult jumal toimetab nagu meie palvel ka ja ma oleks väga Jakobiga nõus , et mida rohkem me eeldame , mida rohkem on usku sellesse , et Jumal teeb midagi niisugust , mis on inimvõimetest nagu üle , et seda rohkem me võime ka seda näha . Jeesus isegi ütleb seda , et kui tal oleks uskus sinep , ivakese võrra te võiksite mägesid teisele paigutada ja see , sellega ta annab nagu mõista , et , et väga palju sõltub ka sellest , kas me suudame uskuda , usaldada , et Jumal on kõikvõimas ja et ta , ta teeb midagi ja ta teeb , ta vastab , aga need on tunnused , mitte lihtsalt nagu sekkumised se sellega on hea lõpetada meie usuküsimuste esimene seeria ja ma tahaks lõpetuseks tõesti tänada teid esiteks , aga ka kõiki teid , kes te küsisite ja saatsite need küsimused meile , et me saaks selle seeria üles ehitada . ja nüüd on teil võimalus oma kogukondades või siis ka võib-olla , kui sa üksi seda vaatad , mõtiskleda nende küsimuste ja vastuste üle ning tahaks julgustada , et olge hästi avatud ja julged oma mõtete jagamiste , küsimuste jagamisega , mis teil veel tekkisid nii et õnnistatud aegadele kogukondades ja kui sa vaatad seda videot ka üksinda , siis tead , et oled väga meie koguduse keskele oodatud . infot saab kolmdekogudus.ee koduleheküljel . näeme varsti .